Ata mignonnet penonsement cons, pimeuse ya mad an traoù gant pepini ar c'hanor, e mamm irio c'hoaz o pourmen ur c'halite e brodreger. Madar jetelo? On a mat kenan, hag emañ bepred o tijolei gwengram a kavet on eus ur pezmel men your war onnen. Ya, hervez levet eo city se anno, krouet ebet gant an arzour ala la boal deus bourdel a staliet an man emiz metre menet. Et donc kedet amañ vit kot a koz gant ur men your meus tra. On a dit telo nan tuchantik evin gant Maïwen Salomon, gant tivo laket ar goz var ar gevredigez ken gred a ravar dro a repuidi. A pedet emeus me ur strolat festounoz yaouang flam an vet lim. Bremañ, e meus em gav gant Hervé Sebil kernodour. Gout a resper mon chom? Ben ya, on a rez var gil hag a zioù. Ah ba matre, dreist, allez, pedi a reom ar c'hanor da zont gant yom var bali breiz. Salut dit Hervé, penonsement kont. Ma da war a ganit. Mont a ra matre, trugare. A trugare da zegemer ar c'hanor men ul liorz ken kaer. Amzer peus da liorz? Meus kemese non plantan treo met gode non kemer un bena a ran un bena ket Vid dovar. ober Ya. Meus ket amzer. Ba vin mor me leve mate mieux amzer dovar. Ya, pegare. E la bourrez hag e skrivez kalz ie. Ya. Ul leor a zo nevet de dermez an vet vale mordiern, piou e oa an daouse. Vale zo an veedmat bet ar brezonek pugur neus un an neus laket ar brezonek er bet modern ben a fin neus modernaet ar yez hag neus skrivet ur geriadur penaos neus skrivet kalz neus krouet kalz a herio a mordiarn ie ar potse oa ket eus breiz a oa den deus brouhal a oa tom ouz ar geltiegez ouz ar brezonek hag eus penaos gret dive an ini kentan en eus zavet de l'er diwar ben treo skiantel treo neus skrivet istor ar bet neus dalarede skrivet brezonek gret gant ar brezonek evit komz deus ar sevenadur a neket epken deus braoe ar vro braoe an torgenno hag a la gal ar mor beteken e penaos pa vije zavet barzoniez l'ervio vije dreistol diwar ben kaerder ar vro a tout met ahe oid ar wech kentan en eus penaos pledet gant danvezioù skiantel gant traoù ar fin. A neuze oa eus bet eskemmoù stank etre an daouzen pegur o deus ken labouret hag in deud ie da vezañ mignonnet vras hag pegur deus bet dar emprejoù betek fin o buez mezonj di neus ket fin marouedin e nao a daou-ugent o daou an eil e mis revrer hag e gile meus ket zonj pegoulz un toulat mezouezhou ar lec'h. A petra hag aver e barz a leor man neuze? A ben ar fin lizero gant vale da vordiern a zo bet skrivet gant mordiern a notenaouet gantañ. A pez o dedenus bras pegur e komprener e tisplek mordiern ar pez zo meneget gant vale e barz. A deus petra zo koz etre zo? Deus bet an emzaout ar c'houlse, deus o labourioù, deus an dut ar etreo en emzaout neuze zo treo a wejo a enep da dut zo. Pegur ret e kompren an lizerouze ou an ket gret evit bet an embandet o an treo prevez. Neuze a wejo e her penaos prim a war o viniman ouz an dut hag marteze e zonje an penaos vale trewal an de war-lec'h met da c'houlz men eus skrivet da lizer e oa wejo penaos fuloret a enep den benaket hag e skrivet hag e vinime otan hag lennet eve pep tra ganit? Ar pez meus kavet ya met traoù zo a vo embannet goude. Ar prantat a zo penaos prantat ar levren gentan a deus 1910, 1900, betek 1900 ugent, ugent blaouez.
Alodal a zo. Ur bern trewal a zo stadoù unanet. An eus gallet at kaout an rahe hag e vo at skrivet gani ie. Dans un neil levren a zo. Meur a hini peogwir an eus ur bern trewal. Betek kouzlaret fin o bue. Penans naou a dohugen. Hag e vo embannet eti an alarie. Ya, spimeus, ya. Mate vo gret gant re uawang hag emzo da gat tudiawang da gen derhel. Ah, ya, hag e zeus. Ma zeus un den eus ar vro a blijdean a lenegez eo Francis Favreau skrivet en eus ur leor nevezo diwar ben istor ar brezonek skrivet bet e oa yo an denez da gej a gantañ. Dan weer heel ben er fin istor a brezant skrivet de boe pas tre boe blavejo pem kant peu mais de boe ma kavar roudou skrivet war dro seij kan a blavejo neizvet kanvet hag mur muin war l'air setu da genta eo ur stel a zo e l'Henri Wari a gouze kavar mur muin dro skrivet PV barz skridou koz, evel kartuler redon a zo an vet mad, a zo bet had e mannet. Setu a re, mem stra, spen pem gant va so, ur seur de skeudenn, deus ar brezhoneg, evel a oa, hag ur bern trowal de heul, men an rahe zo ar brezhoneg kren, setu a re an eus leneiez, setu lerioù, hag evel ar brezhoneg skrivet a re. Hep kalz a gem, ben er fin, beteg an dispar, oa l'er an ar ferral. A brezhoneg am zo roud deus an traoù a zo barz mesken dud, barz a gevredigez. A brezhoneg zo keltier koz, na deus tu a brezhoneg zo ar yez a zo deud en dro, gant ar vretonnet de tramor, hag prav a bezavet de breiz neve, breiz vien, tu deus breiz veur, a benefin, an oa kavet war an dour bras, tu hag a oa kar, zo war dreo yez, a oa memeus tampet am, a memeus yez, un to. Me jonge e ma diskos pegen koz eo, ne evit la arad a brezhoneg zo koz ur vivargal a koze deus ket kaz a forz. Brezhoneg zo koz, barz a bro, war an dour bras, même eus mateu 8 kalz, deus breiz veur. Setu diskouez en eus tambien velar egal hag le droit du sol, ma kerz guir an douar, guir a benefin emañ war a brezhoneg zo war izouar. Hervé da sagant eus bet tro da deur al ur zel war leor Francis Favreau, Ya, te denus braz, ya. Ba, irio maz eo echu a levren diwar ben an eskemou etre vale a Mordiern, e maout war ur rak tre sal dija, leor evit ar grenardet. Petra gonto an istor ze. Meus ket peur skrivet da leor, de laret emañ war ar stern. Ya, setu. Da larede emañ e gwengamp ar ur ger l'an a istor, hag ur benilis vrav an eus, a zo ur bern ar ouezio alkimiek e barz. Ya. A bezeus traoù kevrenus meurbet, hag emeus ijinet just agous penze, ma klevet komz deus henchou dan zouarel, a zo e gwengamp d'ar mare ma oa bet a loubet breiz, ma oa bet laket sezis gant ar c'halaouet war wengamp. Ya. E oa bet penaos e oa gouzout a reer oa penaos henchou dan zouarel, dan dut avon da gehat bouet da wejo da derhel kuit, mez deus gwengamp. An rezo tut a deus kavet traoù gise e barz a deus o c'hao,
hag gouzout a reer drevra, a fin bezous unan deus a dremen dre do roazon. A dinan, a fin pezant vet do roazon lerman nepel deus ar vali a deus platin ar vali. Gouzout a reer, an a oa tut eus kontet eo an bet barz an necho danzou ar elze pa oan bihan a mat mais non ket bet c'hoaz nan mat hin de benaket met zen eus roet randi da zevel pa oan yaouang lenen kalz treo Club des 5 a he. Zo douan gant ze eus penze oa tremen treo e Breiz. Hag em eus anjet ober an dra, la ran kem am eus tra avel just, met hag un roman historiel benafin. Ya gant evel just un irien penons bolis matehe. Donc kevant da diskulianre hag ave fe penons evit ar Grenardet e Gouengom. An tit l'am eus dibabet a fot dindan pa vezioù Gouengom. An tit a zo laket dija. Ya, laket dija, peogwir mat un dra bennak a vo barz an echout dilan zouar. Hag ive liamet ouz an alkimiez. Tout an treo a zo golarez histoire arvoriez wen e Gouengom gant penons ur gerstur hag avant braoutre a zo fun adrigor aver et tor. Kor a oa, te war pez a ha d'or ur gorden. Kor a zo ur gerkoz. Penons fun adrigor aver et tor. Ze oa oit entrede penons an noblans ar gloer hag entrede stat da la rede o tiskwel pen emlake an ol assemblez e ne zeuet ket a ben da deri ar gorden. Neve a oar edit skriva evit ar Grenardet un doare neve da skriva biskoaz ne meus gret a nous on ket hag e barek da gas an ero de ben met plijer a fedin just a oar rei rond da reioang da zizoloi o c'her fin ne ket epken evit Gouengampis evel just met da zizoloi ez eus istor ez eus peadra da vagan e faltazi e Breiz. Fin pez ne manket d'ave an prouet fos penons met mar teze ya lakad an dut da ve an dedenet ma teze gant traoù istorel a peogwir an eus an berm traoù e Gouengom digredus. Ba tiarkoz, unan eus tiarkoz an Breiz a zo e Gouengom. Ya, mon arim da vele d'an tize. Skriva barzoniez ar eskalz, a he o skriva faltazi, ar memez plijadur e? Neket ar memez plijadur, meus ket tavaet ar blijadural c'hoaz finon meus... Ya, eus varnez. Ya, met ya plijadur ar varzoniez, adreistol barzoniez enklotenek, a zo un dra especial tre peogwir neket un dra ve skrivet egise bu an tre red en emzonjal red e penons trister a destri justre a penons ar varzoniez se peogwir zouz reolenou stris kenan hag a zeblant bean penons ma dieze met an tre l'arer barz ur bedal hag e tizoloer just a oar an enkletenou a la geriozo da penons da kavout ar erster e barz a Lyon Mouzé e tre ar gerio. Hag penons ar varzoniez a skrivez ar c'heller len e barz a Lyon, Ingal. Ya, Zenie. Ingal pazeu an awen. Pazeu an awen, Ya. setu. Trug a revraz hervé da vez a degemeret ar c'hanon mirio, ken ar vechal. Don ema dit. Ken ar vechal, a bremañ emo dustio o vondat. Kavout telo hag e gouvidi. A setume e c'hoariva mez a roue e kreisker Gouengom, tal kichen antiker a tiarvou, a golet da ridamañ e o beo birvidik spontus ar vuez semenadurel, bezo ar gentel c'hoariva gant tud yaouank, hag amañ ve a badenou a Vilvern, bezo da skouer mis tremenet strol d'ar vro-bagan a oa amañ, a bezevo e da skouer e fin ar miz, an ar zour Arthur H. Setu duedamañ, bezo ar bern traoù da velet. A gout ar relié morvad e o beo birvidik spontus ar vuez semenadurel hag engounel e brodreger, evel just, hag emañ mo vont d'ober anav degez gant ur strolad yaouank flam an ved lim. Diom dei. Savet potret?
Salut. Penaos mon compte. Mat. Bon, on orkefa l'amant. Ah, bah, ya. Et Juariva. Nous est ruizo bar arstrolat lim. Ya. La redinta, penaos est croué d'arstrolat, c'est. Bah, krogenus gant daou dawat, Ya. zo enem strolet, a ben ober strolat pevar, quoi. Matre, puis ruizo pevar, bezo lannik, Ya. maeland, Ya, ya, Driss. loan, Ya. Ayael, zo badrin, o c'hortozar, on puis vraiment, il me revend da zinidion mentourne. Pessar doare son erez avec inigay ganner. Bah, zon erez breiz. Ya. Rouet ton neus ive kalz a... Penaos avar... A ton you... Ya. La rede beijine de ganner, quoi. Ya. Hag evel just ur c'haouennet gant tournu en gounel. Ya. Da la rede ruizo kentor arstrolat feznoz. Ya. Son erez da zansal. Ya. Pareil, petra bich d'or et ar zon erez-se. Ar zon erez feznoz. Bah, treusgas en energiez, Ya. la cadendu da dansal, zo... Dans ça, la rythme, me sera un tomique. Ya, bah, Ya. ya. Matre. Pareil, peut se bechand crouy arstrolat se lim juste avoir pire de spler et te déjà en anno. Zo sozio, c'est un tomique. Lim. En anno a zo eus pevar ben lizeren pepini. Ya. Neuze el evit lannik. El evit loan ive. Matre. Alors Y, bon neus ket brezhoneg, mais evit yael. Hag M vid mailan. Bon, Aidor da gerad pell, aïe. A pegoul ze becroué d'arstrolat. 16 bloasot en pedan. Ya. Ya. A trop peus bet da zeni un tomique pepler et braïs, déjà. Bah, ya... Ni on eus gret ya un tomik pepler e breiz hag e dom ive e Nîmes vit cercle celtique Ya. Nîmes. Matre. Hag nis o chomet don meustra barzan Trégor. Ya. Hag gant ar concours inter-lycée, so e lycée d'Antec Et l'anion. e Lannuan. Tu zo, ni on eus betu mont da zeni un tomik e pepler. Puis on ne peut se gouner d'argin srivedek, Non. mais rué d'or en élevé de place. Ya. Da la rede pave concourir d'argin srivedek se, et kiniget dior, festounos, quoi, un tomique et braïs abes, quoi. Ouais. Pler corbet, neuze. Et donc, bah, Landerneau, bah, Ya. qu'on a Loire. Ya. Et donc, millet, bah, Redon ive, Nia, ah ouais, bah, Pont-Aven, y est. Ya. C'est-tu, Concarneau. Trop braïs, quoi. Ya, c'est-tu, un temple de Très. pierre. Bon, goulet d'arran, et mon Yael, ar pevaré au Hortozar en or, qu'on est accordéons. Martézévé fait étudier au Mondalem Stalia. Ya. Matre. C'est-tu, moi, peut se rendre monde d'Azansal, ça vite, deux au canapé, agimo arstrola lim, d'agnidium, une danse ridée. Lim!
Amenu potret, gochremenu d'Arstrolat lim, ad kavedevo Arstrolat et fin en abaden et vide Nelton. Bon, azeo peus du Kinigendium une danse ridée, trop petra en danse gola vidor. Gavoten, plin. Bah, neveker roariet gavoten, roas. Plus jara deomp roari loudeac, meustra. Une danse à réomp. Puis à Boé Pégouls en emanavezit puis Rizo Yawang Flam, crogué do peus à Bret, keno ar zon erez. À Boé Pégouls en emanavezit. Bah ni azé, mais on avait loan boy on ganet déjà, on tu dois mignonnet déjà. Batré. À neuze Mailand, mais on avait anéant gant gant Arstrolat. Ja. Et becroué d'Arstrolat non neuzinke. Hag Yael zon em gavel en tomik varler. Ah ya, c'est tu Yael zo arrivé ton tomika. Batré. Hag deus taga on peus ar geren a zo bez son air pe kon erien, gwechal. Hag e a rezeo deus laket ar c'honor d'avon e RBC. Ya, c'est tu. Pesser benvek vez egret ganto deus kwer. Me dad à Canet, Ja. à Roary Guitare, Roas. Batré. Hag, c'est tu. Peus ke bechon seni guitar. Non, moi change un temps que Astra. Puis ralave chez Golet murmig isondais mais Golet binview cuivre sur la fesnos bezo endiaz en un camp mais nous qui calme hein. Non. Deux stagan un tomic diesor et vidor. Et que de Seni Bombard et mémoire. Bah, ni on nous grit, ni on nous bit tu ober un tomic jazz ive quand ar skol zon erez. Ja. Puis Ruizo be ol et hiver skol son eres. Ja. De la rede Ruizo stumedie vers son eres tomic classel. Non, jazz Jazz. calz. Matré. Mais zombriek hag Mailand et l'Onion. Ja. Matré. De la rede avait chou et Roarves Dior mais mestra chila où son eres a diavez eus breiz. Nor ke serret var festounoz. A bezo ur podin vezet kenan, a moi e Gwengam, Ronan Le Bars, hag a zo ur zon er pibilin, et m'en vont vraiment justu d'agir là où Ronan Le Bars assemblés gant Nicolas Kemener. Potret bezo strolajou festounoz a zo brudet kenan, le startigen, son erendu, fleuve, endiaz, petra ar strolat gola, Victor. Pej. Le Bourbon-Dros. Le Bourbon-Dros, bah c'est tu. Non, Tu darbo. Startigen, il va calz a plus dur, on nous bit la roari war memes festnoz hag komz gant. Hag a rezeo deus kroget a bret kenan, e Ja. Daoust a gain, un deiz benag, ou peut faire rombe a son erien a vicher.
Bah, ja, perak pas, hag ar pezobra ou gant startugen, meus istor eget neus bet. Et la manière restez au BD1 y est gochal. C'est privé. Ja. À Petra sur studio avec Gandor et Maremont. L'ornique t'es square. Mezo studiant barzer skol ingenour. Bah pardon. Matré. Ja, mezo ba lycée et LV3 et l'Union. Matré. Mais zo kentor war zon erez, mezo Robert bac techno métier de la musique. Matré. Et zombriek hag Robert Ivé neuze conservatoire jazz et kichen. Hag feznoz brassar bet zo tremenen neus kepel. Festival Yaouank et Roison, à du arpez meus klevet et fait faire martaiser ar bloazeo au Seni. C'est après énorme, mais sera. Plus, enfin, on a plus à dur de diski, reloussé. Reloussé, puis on a ce qui est gagné ar concours interlycée, hag ar concours interlycée, ar pris kenton azo Yaouank, hag kaout Yaouank meus man eilvet azo. De Debrao. À Petra et Ractresou, Al, au ton, évidemment, à Blazo et d'Asquare. Bah, à Ozan, Riomp, Orfesnoz. Ja. À Ben Misebrel, azé. À Neuze, war. Gant l'un à Binviou et Cuivre. Matré. Sais-tu, vite, vel gant Strolajou, vel mode cosmique. Ja. Il fait gant Trompil, hag. Bah, Broderar Braz. Bon, Maïlan, Croiré, gant Efreur. Matré. Sais-tu. Hag Peler Evo, nous est Bah, Kawan. Et Kawan, juste, Kawan, zo revu CV naturel, a fait son. Bah, merci, Bras, potret. Ad kavet devor et fin dans la baden et vu de Nelton, un ton enterdro, manifesté enquête. Trugaré, Yael, Yé, Ken Bremike, a vraiment, un ronde à Kavout, Goulwena. Deux dondat, kavout maïwen bord d'entrée ou amant, pénonce mon compte maïwen. Monara matré. Monara Ron et moi don davele da chrono David Combs d'Ivarben à Gevredigez Kengred, Petraia Gevredigez. Il y a Kengrez Gevredigez vid squazel la repuidi. Ne boué pewarbla et becroué, enfin pewarblaso et becroué d'ar Gevredigez. Hag mem degemere de pemzek denyaouank dreistol. Forme Yuzo, Vichy Cournet, cuit da l'euskolné da gousquet d'Hermès. Ah bah ya. De speler et on. Alors, Perlier sans, enfin, Gankengret, dreistol tud de Africa du. Ya. Bezo tud de haut dans Olifant, Burkina, Mali, sais-tu. Abebsert. Oui, Niger, y est, Abebsert, y est. Aneze chikoure des vaisons, peguirint. N'inquiétude gour, zénier Zénier, bah fin, zénier. Benarfin, vid Ariawan comme chikouret, zezo Crenardet, zo be laquet d'Hermès de Rusul département. Ja. Pugur ebe larede et want gour, je soir, et want ouspentri werla. Couscoudé vraiment mais relon proui et voilà néwanké da gewambe laquet de Hermès aro cotriwerbla pour les sangs et très pemzek à seitekbla c'est tu Petra eo ent en avez ou d'arrêt un tomique pénons in rué d'amant. Alors vu de l'odenia reual ne non curant l'art hag ne roulé nom ke mieux mais pour les sangs bezo dawent dreistol vidare à zacuit de haut dans Olifant d'Asquare petremenom dre ar Maroc à gazé et tapon vague vitregi armor vinman betek brospagne pe bezo l'erral et l'air eret pigna daus penos orvoguer ruel sais-tu agenda la réal a tremen dre à Libye hag et tapom vag vidon betegam on est zezo ar bigi vegwelet RLR lunchouk traubien tout hag sais-tu Dangereux kenan. Dangereux kenan en ol de strojet au deux envetudes marvet pas d'entrejade non. Ja. Morvan de ce qu'aimerait amzer y vidon betegamment. Il y avait juste d'asquare vidunan goudaron neus laquet de kajiarbla vidon dans la benne d'adon betegamment a wishou fort mode pevo de neubeu da neubetan roermis pe varmis trawasarde. Ag kalz goazedint neus ke kalz avechet et tous a repuidisé. Alors en man guéré ne welonke kemenze ameret
Huidomé, bon, damzon déjà zo neubetor à zakuit, pugur et waron, mais dangerustré en ent. Yeah. À Rewal, zo jomet, zo stanket ma pesron, pe Libye, pe Marocco, agin laket d'agast, quoi. Ja, nous avons une histoire cri da vera, et André zo start, et vite zo. Ja, bah, veulent juste azé, pas erump, perliessan, au deux barajou, un tom, à wechou. Encres, c'est tu, voilà, davat. Reuzo neton kema dans Ali à Wechou, Reuzo newareske perag ne komzonke kaji 2 ans de dewe, ça a pas komzé ganté ninke cap et non que rendre l'art paraze ganté, mais benarfin mam merzet et aliezoir zewa pugur son jou du benarfin son jou deux arpes non bevet à peur liessan. Non que ron jom o unan penkentan da square barzanti. Ah ja. Zezo kouskude une brase o deus bevet trao neke bevet gant ar krenarde deus amant. Bah non, on avait juste. Hag ezonge si emren, mais ne blij kede jom o unan pugur e laromp et o deus re à son joue du dans ma résidence. Vous avez scudé nous pas père, mais cudé nous alliés. Il y a juste ça. D'Astaga était ce qu'on entend avec Brésonek Patéon. Alors l'Oden, il y a. Alors Hervé a Fonmiou et l'Hermain. Il y a tu. Mais pas avec qui ni guédé, a pas avec display guédé ou spen histoire un temps mar Brésonek et Braise. Lawen d'Aziski. Eh ben une lawen très d'Aziski. Ne ce que pelzo me sgolé du non, nous a goué d'un temps vague en un temps va Brésonek. Vraiment nous est rendu à Mren à toutes à étape Kenteliu Brésonek Bapondi. Et mon du vont d'aveler de Gelawaden, Bessavet gant Mathueri et Dawil Triwer et Ménéaré, et nous évés d'esquet Brésonek d'arrêt puis dit un temps va d'aviana. Ur skol digustumeo, var armez e Kreisbourg a c'holas plourin. Digo rediobe da l'er neveso gant ar gevredigez utopiste en action, gant tu da yulvad vez kinig edamant Kenteliu da du divrouet, galeg evel just hag un temps va Brésonek guié. Ze a diskwez ar c'hant da be ken staget er vro da skwer pa ya den ti bara vit tapout bara pa velaret kenavo pe mad ar jeu pe ur gerik e Brésonek dija a chikour vit bea digemeret mat gwellor er vro. Mad ar jeu? Mad ar jeu? Yamadi. Voilà. Bonjour. Et puis, Madargé. Ouais, je connais ça aussi. Je peux être breton, donc il faut que je parle un peu breton. Et puis, là, comme ça, si je vois quelqu'un, on peut échanger avec la langue breton, c'est bien. Spi azo gant ben, kamara hag areal chome brochal. Daouz d'an darn vrasad youto bea en arvar da guita d'ar vro a blamour da emglevio dulen. Redi a arion an divroidi da roulen repu vro ma oan rue d'enni da genta en Europa. Bah, c'est ne plus ou des qui Brésonek, hein. Nous occupons ta zongeuse, mais André a gagné sympa. Ah bah c'est os clair, ni zambé. Plus j'ai très ya. Maïwen a baoué triple santerre et man sekou au chum d'usé, piou et sekou. Ben sekou zo podiawang zo aide ya triple ranter zo barguer, pod de haut dans olifant. Ja. Deux harter on devait être à Bobo dans l'arrêt de harter pauran deux Abidjan. Ah ya. C'est une. Pénon zo peus keméret dans divis déguémerné en guissé. Ben benarfin un nebe d'arok arblap et daouvla arok déguémernant. Vigé komzet kalzik déjà deus repuidi au treji armour gant ar vugale gant ar gwalz ar voudou a tout ze hag même on noir ron rein un tolchi kourde komzen même deuze gant ar vugale mon ar vugale wanke prez d'ar mareze ne même l'arrêt bon tant pis on est kestrik voke gwed vite poen hag daouvla peur bla ou arler meus que zonge et begouet au deus bet d'un abaden pe sort Kenteliu erskolaj di warben a repuidi. Agazé armeret zo aibarger dioz noz hag o deus la rediomb azé ma esclairé mamik t'as dit qu'azé prestom ron mem degeber unan.
à Setu, Kaji en de Warler ou à Sekou Barguer. Kenezatra. Bah, Kenezatra ou Azé Koued Guissé, mais force penos et ve memestra Skarzet Tudiawan que alliés à war. Hag VKKV de famille Kemenze, c'est-tu Verne, Pugur et Chachamon Bueye un temps, hein, Pendaven. Hag c'est une, il y a un des Warler et William Piu à te effet. Golen même non, Agerzun Warler ou Barguer quoi. Nous n'avons qu'une bedadra, elle m'a posé l'arrêt, une affaire fichant sa zo da Rounit. Ja, wel juste, bah, Erpen Kentans, et Ovel des Gamer, Force Piu, bah, Nordveske de Barguer. Bon, Vidomé, en diessant et Kentor Cogéal, Cavou de Trau de l'Art, la Canon Eneyez, Guéré, bon, Azé Ganar Vugalé, Pugur on même Bugalé. Et très menet enfin matré buantré. Et ça rébét. Et ça rébét, ya pugur guelarand parce que me membre ne se déguémérait une an nié, mais me membre zo jom et une an. Agazé, à Wichouz, prend à jouir et l'air voir risquer la dégueulé. Bon azé, bezo bué barguer, arvu galé. Disques en traudéon, au bord à Réan, enquête, Rennes de Troyou Marouarn, Pémé Warmé, fin. Bué, Bugalé à Crénardet, quoi. Nous avons pu ranquer d'hier, puis on a qu'à mes sévénadures à Rouy, ranquer de peu d'esquidéon avec sur Trau. Ya, va juste, Pazéaï Barguer, Pugur Wakaji à Wad, Gand Mérénan. Ah, c'est tu. Même l'arrédan, bon, bah écoute, c'est cool. Azé, Bevoréolénou Barguer, un nebeut. Azoré de Lyon. C'est-tu, Azoré de Lyon, Pugur Vidoni et Pouézus, vide avait fait un erguer sympa, Barguer, un erguer plus juste, ça tout quoi. Agevo, Tempédant, Memezréolénou, Vidaïla, Pugur Awad, Kaji, c'est-tu. Mais bon, on est Zougustol, mais voilà, c'est Crénardet, hein, on est Zougustol, bah voilà, ne ce que droit, même de ce que droit, d'Agaouz en Ezouk, bah salut, Bué, Zénier. Bon, Euriou, Vidibi, bon voilà, non, n'est que possible, mon d'Agousket, d'Aizernoz, même que DB, t'as DB dans nos assemblées. Voilà, Zézo Andra, voilà, réolez-nous d'Avan, même laquette, Zézo en Diouzé, Dreistol. À Warler, Arperez, Benarfin, c'est-tu, à de temps matin. Le second est d'esquet de Gourena. Alors, graineuse, un nebeut, graineuse, un nebeut de Ganomp, Peso et barictré, mais enneuse à Gloision à Réal. Ag, c'est une, et n'est manqué d'ennier, de ce que c'est une mémesement d'Awele d'Oronon, d'Aroureni. 2D Diwesh, Peterwesh, mais Bewesh et Zerita Oulagat. Voilà, oh là là, c'est une, mais non. Goye de vos disturs, Gelawadan a bécré des Dauville Triwer et l'Armawaz aurait un tanva de Zarbacold d'Abugale, c'est long. Disadorn et Gwengamp et vo aozet kevezadek et trebroadel ar bakold. Ur sport emgant kel tiek eo. Aozet zo bet un dervez ispicial gant skol gouren lou ar gat evit ar vugale, evit ober an aodegez gant ar gouren mod broskoz. Prestar, krogit. Ok. Gouren i ganant da warn staget, sedamant ar bakold. Ur sport tos d'ar gouren. Vidar gouren e red bean resisor, pa lakez egile da gwean, hag e bakol ze zo red penaos explosif ma peus ran muur anerz hag penaos arrogad a zo berror a liezwar. Red e jom staget, betek fin arabad laka de dorn war a l'heure. Vidlo zo e c'hell beza un embrek diez me meustra. Mais à 30 kilo à goudé à garer à Aïsa 30 kilo à zo lac à Ranon war à l'heure. Hag evit reoual, galar a beza ur wir blijadur. Et sachant war gain ar mignonnet à lac à terre. War à l'heure. War à l'heure. Roet zo bet d'ar vugale un tanva nemeken. Disadorn, mior a daoran sportour a vicher a c'horeno. Bezevo atletourion eus broskoz, brosoz a give. Bro Islande, bro Suisse, enfin, bro newe, au ton vel un davo de mossé, hag tud deus bro Hungaria, bro Congo, zur war, a Breis vel just.
En Austria e war bloa paset ar championat. Plas ou brao oa begret gant skipaï breiz. Ar bloaman, gortoz et evez gant an aozerien meilleur a 1000 visiteurs, hag bretonet var ar podium evel just. Maïwen gweledon eus ar c'hannout o kelen bakolt, irio eo ar gouren a gelenez. Ya zenie, ya ben ar fin ero an kentelioù gouren, skol gouren lo ergat. A tud a zo? Ya tud zo, ya tud aze e piliendro niver a tud ar a gouren, o deus laket o anno vid ur gouren, da lare da ze om kaji dekatriugen an dragise. Ah ya, ne ket fall, tamm ebet? Ya, nan, ne ket fall. Gweledon eus kalz a vechedigou Robert Bakolt, daoust hag eus kalz merchredi Robert gouren irio? Alors, kalz n'allom ket larze, me balou ergat, bezo kalzik ya gurez, ezo ur skol gant kalz a meret hag on fier... Ah bah ya, sur, penaos eus tu displeg an rai. Bon, marteze pugure ur plar a kelen, hag uren neus ket kalz a meret o kelen. Pi war l'er, war anket, ini a kelene en arro gwa un den ur pot madie hag roe ar plas d'ar meret hag pezo poezusiye, voilà. Daoust hag ur sport dangerus? Ne ket ur sport dangerus, ne ket ur sport... Non, zenie ne ket war l'er Eret penoz diwal ouz egile, da lare eret gouzout kouean, gouzout lakad egile da gouean. Me ar wech e war eze e ne ket dangereux tamm evet. Ur sport evit an ol neuze? Zenie, davat. Matrib, trug ar evraz dit ma yoen da vez a deud a gont a koz gant niomp. Tu veux dit salut di sekou, eus on fer? Ya, just. E mon kener vechal, e mon bremañ o vont da vele de ran neve deus bu ar zant sant goulven irio. Ah, mignon et saut gant ar zent. En em rouedon da labourat an douar. Hag a greizol, em eus sonjet ba goulvena. Riwer? Bali breiz. Bon, ne ket ur zantez. Ne eus ket de santez goulvena. Padal, bezo deus ur sant goulven. Damzonj e oa paket goulven gant syndrome an tweller. Gouzout a rit ar santat pe ar zantiman n'ont pas beaen e blas, en e vue Micherel. Glaoudan a golo gwen a oa divroet eus breizveur. A panem gavjon e odena e kichen plouider. Den a chikouraz an eo. Glaoudan en doa ket dour zo ken evit kempen e vab neve ganet. Goulven, burzut kenta, un eien a stivelas el lerma oa goulven. Fazi, a da lar mareze, men deus goulven kolet ar stur var e vuez. Pa eroniet ebe gant un tir neus ar vro. Agret goulchen an ea. Ya, er vro, ar fra, ar vro, er vro bagan a yoa. Kaset a skol san erve, e lan noarne. Da gao deskadurez. En em dena ere gwal vad. Anezi an eket, noz a deiz. Kristenikat, Kuzulia, Burzudou, nemet ne reseveket ar maouezet. Un deiz et even, deus lez an even, lez naven. Hag gwal an merdet gant ar vinkiget goueza. On freuza e vro, goulen ar asouten goulchen. Flastret ar vinkiget. Laouen, youhou! Tu d'ar vrou ar c'holenaz digantan, don da vea eskop leon. Eskop? Eskop me goulchen ne oa ket bebeleget zo ket. Ne fele ket ean. Merci, meus kelim. Ar pab eo e unan a redi az goulchen da gemer e blas eskop. Dres evel goulvena. Fanch broudeg eo. Pab an tele brezonek en deus laket nei dirag ar post. Pa ne fele ket ei. A burzud ou ara. Ya. Lakad ar an douar em chakodou. Hervez e oa gwest goulchen da drei an douar en aour. Lo da lavar ne o ken ur vetaforen. Labour man douar hag e roio pin vidige choudiom. Bah, nous er ket jammez. Allez, sonjom er vat.
Voilà, émission se pose desket en rabenak divar ben sant goulven memestra. A dior d'archoud et gwengam ne raglau nemet var blasen ar valuvian. Eh ben, ya a drugare dans Arpenteur, pe da rentrer ma kavid gwellor, savet ebet gant un arzour deus Massilia, an vet Cyril André. A garzizun a zeu e kendalc'him da gantreal e gwengam, met ar goudor emichans. Ah, emichans, ya. Et mon motostad deus fin an abaden, un ton a vo kinigedium, telo, Marteze? Evel just ad kavet evo yaouankiz ar vro, gant ar strolad lim, a tu vo dur ad kavoudagno, var leurenou brodreger a peleur memeustra. Ken di sur le ton, beaucoup trousse, Kenavo.